not yn hir. O, mae'n rhaid drwodd at Aman, ac yna, o, Corey Shepherd, a dyma Kennethford yn gorffen, ac o ddim ar adael gleision wedi sgorio. Aman a Corey Shepherd yn cael y cyfleoedd cynta, ac yna'r bêl yn torri, a Kyle Kennethford sy'n rhwydo i gol gynta y tymor hwn. A mae Ifan Not yn gwneud yn union beth nath e gyfer y gol, yn mynd yn hir, wel pam lai. Digba yn llithro, Kennethford y sgoriwr. Mewn tuag ar Hawkins, a Hawkins ar ergyd trod dde, a oedd hi'n arbediad arbennig gan Torrance yn y gol i'r Bala. A Hwlffordd yn edrych i ddyblu mantais yn gyflym. A Bruzy tuag at Kennethford. A dyma Shepherd, o, mae'n bollen arall, Corey Shepherd. Wel, am dymor rhyfeddol mae'r gŵr yma yn cael. 8fed y tymor i Shepherd. Nath e sgorio o hanner ffordd yn y gêm flaenorol yn mis Rhagfyr. A gol wych arall gan seren yr adar gleision, Corey Shepherd. Rhys yn hir. Ar ergyd yn un dda, unwaith eto gan Corey Shepherd. Shepherd wedi gweld y rhediad gan a Bruzy digon o amser i ddewis fan hyn. Mae'n penderfynu mynd am yr ergyd ar ei drod dde. A Digba yn cyfeirio'r bêl bant o'r gol. A Bruzy'n croesi, Digba sy'n clirio. Walters yn ergydio mewn arbediad da gan Torrance. Oedd hi'n cremanu tuag at y gornel ucha. Walters yn cadw i gorff dros y bêl. Chwarae teg i Joel Torrance yn gwneud i waith yn arbed yn dda. A mae'n gic gornel i Hwlffordd. A Walters sy'n cyrraedd na eto. A fe sy'n rhyddhau a Bruzy nach i bas gan Walters. A Bruzy! Ac a Bruzy yn ystyried ail gol mewn 2 gêm. Walters ymlaen at Aman, cyfle i Aman! Arbediad da arall gan Joel Torrance. A fe sy'n cadw Bala yn y gêm. Aman. Dyma Corey Shepherd sy'n y cwrt Cosby. Mae'n y gyfle i'r gydio, bêl yn torri'n garedig i a Bruzy. Ac yna Corey Shepherd! Ac yn y diwedd mae Shepherd yn gorffen ail gol y noson i Corey Shepherd, y drydedd i'r adar gleision. 2 gol ar 3 phwynt nawr yn saff. Burke yn chwilio am y bêl ar ergyd gan Connor Evans ar darget, ond yn syth at Ifan Not. Harry Thomas yn casglu fe a Bruzy. Lle gan a Bruzy, grimanu'r bêl, ond ychydig heibio'r postyn. Mae wedi cael sawl cyfle hyn o Rhys a Bruzy. Dyn ni'n wedi taro'r target.